Sarasara tale mada yani parokaramu na iKatalau Fiji One ena veimataka. Keirau a veitalanoa kei na cauravou ni Moturiki ena Lomaiviti. Sega ni macala se rua na koro mai Lomaiviti. O cau na no? O Celi na cana ko Viasi, Viasi Serevi. Viasi Serevi. Yaco toka qori vaka mai Uluibau, Uluibau se donu. O. Io. Ia. Io, na vorovoro ga e dua na itavi talanoa qo, a rau veitalanoa kina. O tamana vata kei Viasi Serevi. Keirau sega tiko ni kila Viasi na nomuni koro mai i Moturiki. Io, au vakanananu tiko ga, ke sega mada ga ni qai cauravou ni Uluibau. E, se dua na vanua volekati Uluibau i kea. Dua tiko vunau na veiyaqona. Rau veitalanoa, veitalanoataki tiko ga na veika eso, o Viasi e lewe tiko ni mataivalu ni Igiladi, na British Army. Ni bula vinaka na cauravou na British Army, gole yani Viti ka vakabauti ni lai toso vakavinaka tiko na cakacaka. Ia, da na rogoca sara mada na veitalanoa rau cakava vata kei tamana ena yakavi ga enanoa. Yadra vinaka na turaga kei na marama ni sarava tiko mai na noda gauna vata ena Na iKatalau ena mataka vinaka nikua. Da kalougata vakalevu ni sema tiko mai vata kei keda mai Essex, mai England ena mataka nikua e dua na turaga ni Moturiki ka veiqaravi tiko ena mataivalu qaqa ni Bolatagane. Da na vakabula sara ki vei Viasi Serevi. Bula vinaka, Viasi. Ni sa bula vinaka, ni bula vinaka tale tiko ga na veiwekani mai noda. Au kila ni sa bogi levu sara tiko i keri, vinaka vakalevu na nomuni solia tiko na nomuni gauna mo ni mai sema tiko vata kei keimami e Viti ena noda gauna ni Na iKatalau. Viasi, au na taro sara vakatotolo vei kemuni ena mataka nikua. Kila ni tarai vuravura tiko qo na pandemic, oya na coronavirus. Vakacava mada na kena veisautaka na ituvatuva ni nomu matavuvale e Igiladi? Io, sa vinaka. Au vakabauta sa vakabibi vei keimami kei Igiladi, veiyasai na vanua levu tale ga, na vanua keimami sota kaya kece tiko na gauna vaqo ni lockdown, sogo tu na koronivuli, sogo tu na veitaba cakacaka, e sa gadrevi sara ga me keimami veisautaka na neimami vakasama ena vuku ni veiqaravi, na tovo ni veiqaravi, baleta ni sa sogo mada ga matai ni ka na koronivuli, sa ra tiko voli vale. Kena ibalebale sa vakau tiko mai vale na nodra pack, nodra learning packs. Keimami na tubutubu, ira tale na tuakai, ira na luvei keimami lalai, me vaka e keitou i vale, sa ra veivuke tale tu ga ena veivakavulici ni ira na gone lalai, ira na lalai sara, e. Ia, ia sa cici vata tiko ga na nodra, se na neimami veiqaravi tiko, o rau noqu ulumatua kei koya tarava, rau tiko ruarua ena university, ko tarava tale ga noqu cauravou e tiko i college. E sa cici vata tiko ga na nodratou vuli tiko, remote learning. Sa tiko na nodra assignments, sa qai tiko tale ga na veivakavulici tiko vei iratou na lalai. Ia keitou qai veivuketaka tiko. Niu suka mai na cakacaka se vaka nikua, na noa kei na nikua. Keimami baleta qo e turu sara tu ga vakalevu na waicevata. Sogosogo na gaunisala sa mani tukuni vei keimami me keimami kua ni cakacaka, me keimami vakamarautaki ira na solisoli i tuba vana snow, vana waicevata. Baleta gona so na ka vaqo sa vakasamataki tu, baleta ni sa tamata kece sa tu ga i vale. Sa sega ni dua na vanua eda gadi kina, me vaka tiko gona ya. O keimami na luve i Viti, kila, keda noda bula communal way of living, keda dau veigadivi, da, kila, lai gunu yaqona ena veiyasa ni noda veivanua da veiqaravi tu kina, se na sota beka vakalotu, se na sota ni qito vaka community, vaka itikotiko. Sa sega soti, sa sega sara ga, e. Sa koya sara tiko ga ya. Sa da veiraici ga i gaunisala, tolu ni gaunisala, sa da bula, moce, vinaka, malo, se cava, sa koya sara tiko ga ya. Ia ko na, sa, ya gona na ka, e. Sa tamata sa tiko ga i vale, sa koya sara, sa vaka e, na dredre ni bula sa vakavuna me dua na mataqali, cava beka da rawa ni tukuna, norm vou, e, sa adjust kina na tamata, me rawa kina ni da toso tiko kina na veisiga. E balebale qori nomu vakaraitaka tu qori na na kena sa tarovi sara tu ga na sotasota vata, e, o kena ibalebale na nomuni sota vaka gone iTaukei ena lotu beka ni yasana se na lotu beka ni tikina, sa na viavia sega sara ga. Kila sa na lotu beka ga ena Zoom, e? Sa na lotu beka ga ena Zoom. Sa na, oi, koya sara ga, io. Sa na viavia lotu ga mai na italatala, kemuni sa lotu mada ga i vale, e? Io, koya sara tiko ga. Io, taroga, vakacava mada o ratou na nomu gone, na nodratou, ena veiveisau qo, ratou marautaka se dredre vei iratou, se e talei vei iratou me ratou sa tu ga i vale, ratou vuli tiko ga, you know, dou tiko ga vakamatavuvale. Ratou taleitaka? Io. Vaka ga au tukuna tiko i liu, ena vatu beka ga vana veitaba, vana veimatavuvale, vaka vabibi beka vei ira na wekada, ira na kai valagi, ira tamata qo e dua na ka e sa vakavuna me ra sa na tiko vata vakamatavuvale. E dua na ka dredre, baleta levu na gauna na tamata era sa qaravi itavi ga, se ra sa lai qaravi itavi, ka mada vei keitou na mataivalu, era se qai yabaki 18, 19, sa ra biubiu sara ga mai vale. Era sa sega ni qai sema tale tiko ni vale se cava. Io qo, levu na gone cauravou, gone yalewa, e sa vakavuna me ra lesu tale i vale, baleta sa sega na cakacaka, sa sega na nodra ilavo me ra sauma kina nodra rent se ka vaya, sa vakavuna me ra lai lako i vale. So, sa no choice, me sa ra na gole ga i vale. Sa vakavuna na lai tiko vata. Ia, ni vaka tiko gona ya, sa dua na mataqali itovo ni vakasama vou tale. E, keda rawa ni kaya beka vei ira, sa ka vou tale. Ia qo na ka makawa ga keda dau bulataka tu, keda beka da rawa ni kaya, keda beka na luve i Viti. Dua na ka e sa toso cake tiko na, sa laurai tiko levu na, sega ni vei keda wale ga na luve i Viti, i veiyasai Igiladi qo, na veibiu vakaveiwatini. Baleta ga ni sa vakavuna na nodra sa tiko vata, kila ni sa ra tiko vata ga na veisiga, sa lai vakavuna ga me lai kacabote. Ia, sa koya tiko ya, so, qo gona so na ka vovou sa yaco tiko ena bula vakamatavuvale, se na bula vakatau, vaka, kila, ira na veitau, ira na cauravou, gone yalewa. Io, sa vakavuna gona na itovo ni bula vaqo, e? Sa veisautaki na vakasama. Isa, au vakavinavinaka vakalevu vei kemuni Viase, nomuni solia tiko na nomuni gauna, na nomuni talanoa vakalailai tiko vei keimami ena mataka nikua. Sa qori e dua na ka levu vei keimami e Viti, baleta keimami kalougata sara tu ga na gauna oqo, e soli tu na galala, na qito mada, na sota vakalotu, e? Keimami kalougata sara vakalevu, au rawa ni kaya vei ira na dau vata kei au, ira na sarava tiko na nodaru veitalanoa oqo. Keimami kalougata sara vakalevu ena ka vakaraitaka tiko mai qori, e? E, isa, dina. Keimami loloma tiko yani vei kemudou, vei kemuni kece na Viti, ni na rai sotava vata tiko na ka o dou sotava tiko qori, ni sotava tiko na luve i Viti. Isa, vakacava, o ni veivakabula mada ga vei ira na wekamuni mai Moturiki, se vei iratou beka i vale, ni veivakabula vei ira. Io, sa koya, vinaka vakalevu. Vakabula sara tiko yani qo i mai Colchester, Essex, vakabula vakararaba sara tiko yani na koro i Navuti, era vakarorogo tiko mai, sa vakayadra tiko yani qo, vakabula, vakamoce tale tiko ga yani mai Igiladi. Vaka kina noqu koro ni vasu i Vaturua, Nakelo, vakabula tale tiko ga yani, vaka sara kina i vale, i Tamavua, i Vatuwaqa tale ga, vei iratou na, sa vakabula tiko yani qo, o ratou na gone, o ratou sa moce tu, o ratou sa moce tiko, ia sa totoka dina ni rawa niu sema tiko yani ena yakavi vinaka ni siga nikua. Da vakarorogo tiko yani na veitalanoa, talanoa tiko mai kina dua na cauravou ni Navuti. Au nanuma tiko ga ni cauravou ni Uluibau, cauravou ni Navuti mai Moturiki, o Viasi Serevi, ka da raica tiko na nona ivakamacala tamana kei na veika e tukuna tiko, e tarai koya vakalevu sara, vaka e mositi koya na veika e yaco tiko ya. Baleta sa sega ni sotaka ena noda ivakarau o keda. Da veikauwaitaki, da veilakovi, da lai gunu ti ena nomudou vale. Veika kece ya. Ia ka vakabauti. Keda da vakavinavinaka ni sega ni vaka tu ya na noda bula, e? Sega ni vaka. Sa lai ra sogosogo tu ga, sa ra tu ga vakai ira, e? Au marau mada, keda, kila, keda meda vakavinavinaka. Da vakavinavinaka. Vei kemuni na via qai tiko i valagi, ni vakasama tale mada vakarua. Kori. Kila so, au mo qai mada ga Amerika. Kori. Au mo qai Australia, ni vakasamataka vakarua na ka ni via cakava tiko. Da rogoca tiko ya na italanoa mai Igiladi ya. Na noa na veitalanoa kei rau na cauravou tiko mai Amerika. Na tiko mai Amerika rau sa tukuna mai na dredre rau sotava, e? Sotava, io. Na sa dredre na nodra veilakoyaki, na cakacaka mada ga. Qo da sa rogoca mai vei Viasi na italanoa ya. Ni ratou na gone sa vuli ga i vale, era sa tiko ga i vale. E so mada ga vei ira na turaga ni valagi, o ira e sega ni vinakata na tikotiko vata, e? Qori. Baleta tukuna o koya, era na gone i kea, yabaki 18 ga sa ra qai. Qori. Kedatou sega. Vakawati mai se tou tiko vata ga, e? Baleta na noda vakarau ni bula, se vei? Vakarau ni bula, io. Ia, da raica na dredre era sotava tiko. Keda meda vakavinavinaka kina. Da vakavinavinaka. Ni tuvatuva ni noda matanitu i Viti e vatu qo. Da lai soqo, da lai sara qito, raica qo. Varau caka qo na Super Seven Series. Na Waka Sevens. Koya na tabaki tiko na Fiji One. Koya kece qo da galala tu meda lai sarasara. Da sega ni sogo butu tu. Sega. Dua na ka, tamana. Au tataunaka ke ko mada na, da tukuna vakalevu vei ira na ka, ira na luveda na tiko mai kea na gauna oqo. Ira sota kaya tiko dua na dredre levu na gauna oqo. Se kua mada da levu vei keda, vakacava na isau ni ka, mo kua mada la mai, sa dredre, o sega ni kauta tiko mai so neitou sede. Me se kua mada, o Viasi sa kaya sara tiko ga o koya. Levu vei ira sa sega vei ira na ka. Ia, da nanumi ira, da masulaki ira tale ga. Warai, me kaya na ka vei iko. Koya na tikina qori. Koya na ciciva ga na nona laini. Warai, warai, kua, kua, kua. Na kere lavo na qai ga yani. O vinakata se sega, ena qai ga yani. Io, sa vinaka, ena dua mada na noda cegu lekaleka. Ni oti ga ya, eda na mai vodo taxi vakalailai. Vodo mada na taxi nei Seru. Isa. Na ivukivuki ni vodo taxi mai vavalagi. Eda na raica tu ga na iyaloyalo ni vodo taxi. Sauma rawa i liu, bera ni vodo. Ni vavalagi, nodra vodo taxi valagi, vata kei na vodo taxi Viti. Namaka, ni oti sara ga dua na cegu lekaleka qo. Sara, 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 vata le mada yani parokaramu na iKatalau Fiji.